Саранскын Воронин нима чужан му туялан музейын петкӧдлісны выль аслыспӧлӧс экспонат — Мордовия Республикалӧн вышивайтӧм му серпас. Тайӧ уджтасыс артмис «Вышитая карта Мордовия» многонациональная фестиваль подулын. Уджалісны 28 киподтуя ань, и быдӧн на пиысь мичмӧдіс му серпас ас нога. Чужан му туялан музейын аслыспӧлӧс петкӧдчӧм. Гӧсьтъясӧс паныдалісны этника ловъя шыладӧн, чукӧртчисны вӧчны кывкӧртӧдъяс «Вышитая карта Мордовия многонациональная» республикаса фестивальлы. Дӧра вурӧма 1000 метра кузьта уна рӧма сунисъясӧн. Уджалісны сы вылын 28 мастер, ань, республикалӧн 22 районысь да Саранск карысь. Ичӧтик торъясысь вышивайтӧм му серпас быд енбиа нывбаба аслас крӧпитана уджӧн кӧсйис петкӧдлыны мич да аслыспӧлӧслунсӧ ичӧт чужанінлысь. Я использовала технику простые, которым вышивали. Ме вышивайті зэв прӧстӧя: крестик, стебелёк, козлик, тамбурнӧй вурыс. Вышивайті мулинеӧн да стеклярусӧн, медым петкӧдлыны миян районлысь мичлунсӧ. Вӧр, теплицаын миян быдтӧны розаяс, и ме тайӧ дзоридзсӧ тшӧтш вӧчи, а нӧшта миян вӧчалӧны матрёшкаяс, и ме ичӧтикӧс вӧчи жӧ. Элементы нашей вышивки были взяты именно. Миян вышивкалӧн юкӧнъясыс босьтӧма Мордовияса йӧзкостса дӧрӧм пельпом вылысь, и мый петкӧдлӧма миян му серпас вылын, ставыс босьтӧма дӧрӧм мичмӧдан серъясысь. Аслыссикаса да некор на паныдасьлывтӧм му серпаскӧд ӧттшӧтш музейлы козьналісны выль экспонат вылӧ верительнӧй грамота. Асьсӧ документсӧ позьӧ нимтыны мича вӧчӧмторйӧн: кабала пыдди дӧра, а быд шыпас вышивайтӧма. Музейлы сійӧс сетіс уджтасӧн веськӧдлысь. Надо сказать, что не случайно. Вышивайтчысь мастер аньясӧс шуӧны ёма геройясӧн, кодъяс дорйӧны асланыс чужанінлысь оласногсӧ. И тайӧ миян енбиа вышивайтчысьяс зэв бура петкӧдлісны. Вышивайтӧм му серпас некор на вӧвлытӧмтор. И сійӧн нэмъяс кежлас коляс ас му туялан музейлӧн экспозицияын. Но бурджыка тӧдмасьны мастер кияса аньяслӧн уджкӧд позяс и йӧзӧдӧм каталогысь. Сыкӧд официальнӧя тӧдмӧдісны кыпыд юкӧн бӧрын.